Noa atu ā ē, ʻua ʻere ʻo Titaua Morin i tōna tiʻaraʻa peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa o te pae o te Haʻa Māʻona, tē vai e tiʻa noa ra ʻoia i niʻa i te tahua tūʻaro i pīhaʻi iho i te mau tamariʻi. En principe, pendant un mois, j'aurais pu être sur le terrain. Mai tāna e parau ra, te haʻapaʻoraʻa mau, ʻōpanihia vau ʻia tiʻa mai i ʻō nei. Eʻita rā e roaʻa iāʻu i te faʻaʻoromaʻi, nō te mea, teie tūʻaro, e maʻi terā nōʻu. Avec les officiels, j'aime même avec les enfants. ʻUa faʻahapahia tāna faʻatereraʻa e nā tāʻatiraʻa e 13 o te ʻāmuitahiraʻa. E i muri iho, hāmanihia mai nei ia Guy Ramond, e tiʻa haʻapaʻo, ʻa tiʻa noa atu ai i te māʻitiraʻa o te peretiteni ʻāpī. Il y a des décisions qui sont prises. Tē vai ra paʻi te mau faʻaotiraʻa ravehia mai, e ʻia tae te taime faʻaʻohiparaʻa, tē tauihia nei, ʻohipa ia tē ravehia atu. ʻUa nā reira noa, e ʻia tae te hōʻē taime, e pihaʻa mai hoʻi te tītata pape, te tumu ia mātou e taui ai te peretiteni. Et puis voilà, la cocotte-minute a explosé, il fallait que ça sorte, quoi, hein. Noa atu ā rā te reira mau faʻahaparaʻa, e horo atoʻa ʻo Titaua Morin nō te tītauraʻa i te tiʻaraʻa peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa. Tāna tītauraʻa, te tūraʻiraʻa ia, te uʻi ʻāpī.